Билигин оҕуруотчуттар үлэлэрэ үгэннээн турар кэмэ биһиги Таататааҕы биир идэлээхтэрбит Татьяна уонна Егор Неустроевтар диэн дьиэ кэргэн тэлгэһэлэригэр ыалдьыттаатылар. Ытык Күөл биир ытык-мааны ыалыгар Татьяна Егор Неустроевтарга сайын ыалдьыттыы тиийдэххэ саха балаҕаныгар көрсөллөр. Пандемия иннинэ манна аймахтар, дьүөгэлэр сөбүлээн мусталлара, ирэ-хоро кэпсэтэллэрэ. Уус киһилээх буоламмын, онон абыранаммын оҥотторон наһаа үчүгэй. Ол бу туох курдук буолбакка балаҕан наһаа туохтаах диэн урут биһи кыра эрдэхпитинэ балаҕаҥҥа олорбуппут. Ол иһин балаҕан наада эбит диэн балаҕан туохтааммыт. Ыаллар бу тэлгэһэҕэ олохсуйаат биир бастакынан араас талахтары, мастары олордубуттар. Харыйалара билигин аарыма мас буолан турар. Оттон бу чүрүө муханы уонча сыллааҕыта куораттааҕы эдьиийдэрэ бэлэхтээбитин олордубуттар. Быйыл эрдэ үһүбэккэлэммэтэ, баччаларга уже үһүбэккэлэннэр этэ, быйыл хойутаата. Онно наһаа үчүгэй үрүн үһүбэккилээх, онно үчүгэй да үчүгэй сыттаах. Биэһинчэ сыллааҕыта олордубут хаптаҕастарын угуттан сайын сэттэ лиитирэлээх үс, түөрт биэдэрэни хомуйаллар эбит. Ыраата барбакка күөх сайын быйаҥын тэлгэһиттэн хомуйар үчүгэй бөҕө буоллаҕа. Хаҥа дьиэ туттаан хаҥа кэлэр баллахтарына хаамай бастакы маннык талах иин олоттохторуна ол туохтарын кытта тэбис-тэҥҥэ кырдьыа онно улаатыа диэн эрэнэбин. Сайын тэлгэһэ көрүөхтэн кэрэ сибэккилэринэн симэнэр, билигин халлаан тымныы буолан барыта теплица иһигэр турар. Сибэкки буоллаҕына киһи хаамай туга үөрэр-көтөр, холобура наһаа үчүгэй баайдык сибэккилэнэн турдаҕына күүс-уох ылаҕын. Урут оһох, оһох оттор этим, быйыл наһаа тыаллаах диэммин куттанаммын ону билигин таһырдьа уот тоттубаппыт, наар хабабыт киэһэ аайы наар онон дьарыктанабыт. Эмиэ үчүгэй курдук дьарык оҥостоҕун. Бу курдук туруу үлэһит дьон кэрэни кэрэхсээн сайын үтүөтүн билэллэр. Парасковья Татаринова, Степан Атастыров, Саха телевидениетэ, Таатта.